Parhala doha KBP Jalan Lurah Cimahi, pas sahaton tusude ruas namar minggu di Tikion, dohot namar minggu secara live streaming, horas jala selamat beribadah mah dihita. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 10 alu ayat sada dohot ayat 2. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mau liate marohanami tuho, ala dijauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng nilelengna,